Wo is doch der Militärbuch? Raus aus dem Schlamm. Ja, hat er das. Raus aus dem Schlamm, sagt er. Ja, da is das. Wo is Bella? Pass auf, zurücklegen. Der hat e ganze Bücherei dabei, gell? Eine Flammenfrucht. Was bewirkt die, ha? Pass auf, ess ma. Vielleicht strahlt er dann, ha? Kann das sei? So, mei, nix los. Oh Gott, wer heult jetzt schon wieder? Sie. Ja, wart einmal. Die Carla kommt schon. Camembert, keine Panik. Sie is nimmer die Schnellste. Ich mein, e Seniorin. Ja, gut. Und Level 2, jawohl. Okay, Blair, wie schaut denn aus? Ich möcht die Gartenarbeit verbessern. Oh. Zibzi waba. Das schaut im Moment schlecht aus, gell? Im Garten is nix los. Da gefriert alles zusammen. Ja, so, wer kotzt da? Lebst du noch oder kotzt du schon? Wer war das? Der Ian, ha? Schau dir mal. In der 10. Dimension. Sprich mit Connor. Was is heit? Gruseltag. Oh. Es is Halloween. Nein, nicht zocken. Wir befragen. Deprimiert, ja, um Gottes Willen. Wie kann das sein, Mann? Wo tut denn die Carla? Ach so, na gut, typisch Rentner, gell? Bleiben wir lieber bei Mikey. Der is noch kein Rentner. Jetzt in 12 Tagen, gell? Dauert ein bissel. Der geheimnisvolle Connor, wo wohnt der? Ja, da is er. So mal, da randaliert. Thargi Teeb. Hindala Neeb. Oh. Nein, reiß dich zusammen. Nicht vor der Kundschaft. Moment. Der braucht ein paar auf die Goschen, gell? Ipsi Mu. Nib Krim. Zart. Zartaduni. Ja, da müssen wir im Fall der Fälle rabiat werden. Das hilft nichts. Anders checken sie's nicht. So, Connor, wie schaut denn aus? Die Mülltonne von der Lisa Bunch. Lisa Bunch. Ach, da vorne. Der Bunch-Haushalt. Die sind bestimmt lauter Kriminelle. Wahrscheinlich Terroristen. Ich hab en Haufen Kohle, gell? Ich könnt eigentlich mal wieder irgendwas kaufen. Vielleicht en Strand, hä? Ja, wart einmal. Nein, reiß dich zusammen. Wo ist die Mülltonne? Ah, da ist. Nicht wegwerfen. Bin doch nicht der Gärtner. Schau einmal. Ich sag's ja, Terroristen. Die ganze Bunch-Familie. Scheiße. Scheiß Telefon. Stört mich bei der Arbeit. Ich steck doch grad mit dem Kopf im Mülleimer. Sag einmal, hör doch mal mit dem Lesen auf. Der Hubertus, was tut der? Was hab ich, Mann? Das Bierche. Erstatte beim Supermarkt Bericht. Okay. Das hat er noch nicht gelesen, oder? Einheizen, nein. Heizen dann erst im Winter. Und wir haben grad noch 10 Stunden, gell? Dann ist die Trauer vorbei. Ja, bin ich froh. Was sagt er? Also, brunzen muss er. Na gut. Dann geh halt. So, mit den Senioren. Die spielen grad noch. Das ist eine Kostümparty. Da ist er her. Ja, was hat denn er gemacht? Oh Gott. Er hat so viel gebrunzt, dass die ganze Schüssel übergegangen ist. Sag einmal, Frau Butlerin, wie schaut denn aus? Ein Festessen, Kostümparty. Nehmen wir. Und zwar, wie viel ist denn? 9. Machen wir um 18 Uhr, oder? Das passt schon. Kollegen. Nur Kollegen, gell? Die Finkler, her damit. Ja, der Christopher Steele, der war immer. Wer ist das? Der Sword, Gottes Willen. Passt schon. Eine Kostümparty um 6. Passt. Ibler. Azaki Ibler. Pass mal auf, Mikey. Fahr mich heim. Gibt dann eine Party. Das heißt, die Carla darf gleich mal zum Kochen anfangen. Heut gibt's Hamburger. Ja, sag einmal. Und sie serviert, pass auf, Pfannkuchen. Damit die Gäste was zum Fressen haben. Mikey beherrscht die, grad noch 9 Stunden. Die Butlerin. Pass auf, ich brauch ein Rad. Sag mal, Uschi, kannst du nix erzählen, ha? Tubi Yixer. Ja, Lady, du hast Pech gehabt. Klo besetzt, oben genauso. Jetzt muss sie duschen, schau. Die blöde Kuh. Der Hubertus, der kann sich normalerweise noch hinlegen, oder? Was ist da los? Was haben wir schon hier? Sie fliegt durch die Gegend, ha? Typisch Außerirdische. Wer singt? Oh Gott, Carla, die ist doch Vegetarierin, oder? Kann das sein? Wer frisst die Hamburger? Um Gottes willen. Das heißt, die wird gleich kotzen wie ein Reiher. Wer ist denn das da, Uschi? Baby, reiß dich zusammen. Mach das Klo. Das kommt ja eh eher. Moment. Nein, lass die stehen. Oh, das geht schon los. Ihr wird schlecht, um Gottes willen. Wird sich der Domingo gleich freuen. Nein, sie holt auch schon wieder. Jetzt werd ich bald damisch. Pass auf, gut beschäftigen. Moment. Geh mir da rein. Carla, geh weg. Der Rätselmarathon. Abschließen. Und ihr putzt wie ein Blöder. So, mal, wann ist die Party? Um 6? Ein neues Rezept lernen. Mein Gott. 4 Stunden trainieren, das auch noch. Nein, ich auch noch. Eine Symphonie sehen. Das kann ich nicht. Ah, ich seh schon, da ist allerhand los, gell? Scheißdreck. Mikey, warte mal. Und sie da draufbrunzt, oder was? Mein Gott. Die arme Schüssel. Der Alvi, nein. Ich hab meine eigene Party. Übelkeit. Ja, das wundert mich nicht. So, mal das Klo. Keiner tut den stopfen, gell? Keiner mag. Er vielleicht. Ja, erwischt grad wieder. Brechen, oh. Eine brenzliche Situation, gell? Und Bad ist besetzt, schön. Ladies, geht's aus. Die Carla muss kotzen. Ja, das mein ich, wird nix. Carla, du hast Pech gehabt. Hilft nix. Also, jetzt. Okay, Freibahn. Baby, kotz di aus. Übergeben. Ja, wo? Es geht widder obi. Moment. Sie geht da draußen. Ja, und? Oh Gott, mitten in die Blämmi eini. Mein Gott, die Carla. Typisch Bayern, gell? Überhaupt kein Anstand. Jetzt hat die einfach in die Blämmi gekotzt. Die arme Blämmi. Ja, was meckert er? Weil ich merk schon, mit Simsims, gell, hat er seine Probleme. Und sie flutet das Scheißhaus schön. Aber geht nix. Sie verzweifelt.